Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˉ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ meˬ ha pa 19 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 8. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, Nawˬ ngaˬ ve awˬ ceˬ Yawˇbaˆ htaꞈ mawˬ chehˇ-aw laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hk'e ka tiꞈ yeˬ leh daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh haiˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ leh hteˇ cawˇ ve Yawˇbaˆ. Yawˇbaˆ lehˬ, Miˇdiˍanˍ mvuhˇmiˬ awˬ paˇ Uˉraˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ kuˬ yuˬ ve, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ piˇ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ hkawˇ teˇ mehˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ bvuhꞈ maˇ yaw taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve teˇ co-e htaˇ, a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ k'oˆ ve awˬ meh ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ 140 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ mawˇ chaw lehˬ, teˇ chiˉ haˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Paw kaꞈ paw sha jaˇ le. Paw kaꞈ paw sha jaˇ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ leh, biˇ g'aꞈ biˇ lawꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ paˍ kaꞈ suhˍ g'aˇ cawˬ leh, yaˇ miˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ ve, yawˬ ehˉ kaꞈ 7000 hkeh, kaˍ laˍ oˇ kaꞈ 3000 hkeh, nuˇ kaꞈ 1000 hkeh, piˉ laˬ kaꞈ 500 hkeh cawˬ ve shaˉ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ kuiˬ hk'aw Saˍtanˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi Saˍtanˍ htaꞈ na nyi piˇ ve yehˬ shehˍ htaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ le. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, Nawˬ ngaˬ ve awˬ ceˬ Yawˇbaˆ htaꞈ mawˬ chehˇ-aw laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hk'e ka tiꞈ yeˬ leh daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh haiˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍtanˍ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Yawˇbaˆ nawˬ geh teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ g'a ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ maˇ pui tuˬ heˆ laˇ. Nawˬ lehˬ yawˇ ve yehˬ leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ leh, mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ ve ciˇ caˬ teˇ hpaˍ biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ, chi beuꞈ yawˇ hk'a cawˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ ve hk'e k'o, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ hkeu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, Hk'e k'o, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ to htaꞈ nawˬ naˬ tuˬ maˇ g'a te piˇ tehꞈ Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e te Saˍtanˍ tawˆ k'ai ve yoˬ. K'o, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ co-e paw sha laˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ chehˇ ve chi ve aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ hkui tiˉ mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw ceh teˇ tuꞈ ve hkanˍ ve chi htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve le k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ lawn Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Saˍtanˍ awˬ hk'aw leh, Oˇ, nawˬ Yawˇbaˆ, nawˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve, nawˬ yawˇ ciˇ paˍ caˍ ma hk'a biˇ piˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ piˇ, yawˇ te ve kanˉ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve, nawˬ yawˇ hpawˇ teˇ chehˇ a ve pa taw, mawˇ chi teˇ hpaˍ luˬ k'ai tcuh nyi, nawˬ Yawˇbaˆ nawˬ maˇ chiˇ baˬ leh hk'aˬ hk'e k'ai, nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ ceh k'oˆ leh G'uiˬsha chi a hkaw-anˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, mehˆ teˇ meꞈ awˬ hk'aw ceh tiˉ le yawˇ ve ciˇ paˍ caˍ ma teˇ hpaˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw tiˉ hk'a peu-eˬ sho k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ chi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ sheˍ maˇ chiˇ baˬ. Hk'e te G'uiˬsha k'oˆ ve, Mawˬ laˇ, Saˍtanˍ nawˬ k'oˆ ve. Hk'e nawˬ Yawˇbaˆ aˬ naˬ tuˬ te chiˇ maˇ te sheˍ ve, yawˇ aˬ naˬ tuˬ te piˇ nyi, yawˇ awˬ to aˬ naˬ tuˬ te piˇ k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve k'o, hk'e k'o yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a htawˇ nawˬ te k'oˆ leh, Saˍtanˍ chi teˇ pawˆ Yawˇbaˆ htaꞈ oˉ k'oˍ taˍ leh hkui sheh hk'a gaˬ shaˉ chu lonˉ tawˆ la tcuh ve yoˬ le. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve pa taw mawˇ jeˬ g'a shawˉ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ pa taw Yawˇbaˆ teˇ to te leh naˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ le. Yawˇbaˆ htaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, mawˇ jeˬ g'a shawˉ ve ceˇ, teˇ to te leh g'a shaˉ chu tawˆ ve ceˇ k'oˆ htaˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ awˇ g'aˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ ca k'awꞈ naꞈ uˉ te leh awˬ g'aˇ ca piˇ la ve yoˬ. Ca piˇ la hkawˇ chi awˬ g'aˇ piˇ la mehˆ venˇbaˆ te ve, nawˬ venˇbaˆ cawˬ leh nawˬ yaꞈ kuiˬ cawˬ pa taw nawˬ chi hk'e hpehꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw tuꞈ ve hkanˍ ve nawˬ hk'awꞈ mawˬ jaw le, nawˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve nawˬ maˇ hteˇ cawˇ leh k'oˆ ve, Yawˇbaˆ k'oˆ ve, Maˇ heˆ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te yaꞈ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te hpiˆ. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve. Yawˇbaˆ ve awˬ miˇ ma kaꞈ, Nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ hkui-a leh suh loˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve piˇ laˇ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ k'a yuˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te hk'aˇ hpehꞈ tuˬ le. Nawˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ taˇ yaw leh awˬ miˇ ma htaꞈ deˇ piˇ ve, Oˇ k'o Yawˇbaˆ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve Biˇlaˍdaˆ, Zawˇhpaˆ, Eˇliˇhpaˆ, Eˇliˇhuˆ teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ Yawˇbaˆ iˍ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha Yawˇbaˆ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, Yawˇbaˆ liꞈ shehˆ chi leh awˬ chi teˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ maˇ g'a ve G'uiˬsha ve na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ taˍ oˬ le. Mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve aꞈ tanˍ leh G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ leh na g'a le. G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ ngaˬ hui chaw yaˇ na maˇ g'a ve awˬ lawn Yawˇbaˆ k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha Yawˇbaˆ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ve aꞈ kehˉ nyiˇ pun ve awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ lehˬ, yawˬ ehˉ suhˍ hiˉ hkeh cawˬ kaꞈ teˇ meunˍ awˇ hiˉ hkeh cawˬ la ve yoˬ. Kaˍlaˍ oˇ shehˆ hiˉ hkeh cawˬ ve awˬ hkawꞈ hiˉ hkeh k'awꞈ hpehꞈ la ve, nuˇ teˇ hiˉ hkeh cawˬ ve awˬ teˇ meunˍ hkeh, nyiˇ hiˉ hkeh hpehꞈ la ve, piˉ laˬ ngaˇ ha hkeh cawˬ ve chaw teˇ hiˉ hkeh hpehꞈ la ve yoˬ. Yaˇ paˍ kaꞈ suhˍ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve, yaˇ miˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve, yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve k'awꞈ hpehꞈ la ve hk'e, a shaꞈ kaꞈ 140 hk'awꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, shuˉ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. K'o Yawˇbaˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ paˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yawˇbaˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ lawn peu teˇ taw awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve maˇ cawˬ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ, naˬ ve gawˬ ve maˇ cawˬ, luˬ ve shonˇ ve maˇ cawˬ, paw sha jaˇ, hpehꞈ sha jaˇ, biˇ lawꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍtanˍ htaꞈ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ a ve teˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ shonˇ k'ai ve, awˬ to kaꞈ suh caˍ naˍ caˍ gaˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ oˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ponˬ e leh, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ aꞈ kehˉ g'aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ paw sha ve k'awꞈ hpehꞈ la ve, paw sha ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve teˇ pawˆ k'awꞈ paw sha la ve, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'e yoˬ. Mvuhˇ mvuhˇ nehˬ nehˬ, Yawˇbaˆ hk'e le ve hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paˇ taˍ ve awˬ taw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ ca dawˇ haˍ. G'uiˬsha maˇ mawˬ ve mehˆ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve mehˆ, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ a ve awˬ taw hpehꞈ la ve, G'uiˬsha hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hpuˇ jaw ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma taw chi hk'e hpuˇ tcuh laˇ leh taˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ leh ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e g'a hpuˇ ve le, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'o, maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ tcuh laˇ mehˍ, maˇ naˬ maˇ gawˬ tcuh laˇ mehˍ, maˇ haˍ maˇ g'awˇ tcuh laˇ mehˍ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw teˇ kaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a tuꞈ hkanˍ k'o kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ lo leuˉ leh k'awꞈ neˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui henˇ yuˬ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, sha htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, haˍ htaˇ kaꞈ, tuꞈ htaˇ kaꞈ, hkanˍ hkanˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ hk'a shuˍ yeˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve chi awˬ ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve pa taw ngaˬ hui leuˉ leh yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve yoˬ le. Yeunˇ hkanˍ puiˉ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ miˇ ma awˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ leh suh loˬ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ k'o, teˇ pawˆ nawˬ te yaꞈ ve pa taw, nawˬ venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, nawˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te pa taw, nawˬ haiˬ ve htaꞈ te pa taw, nawˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ yawˇ yeunˇ hkanˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ miˇ ma k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ te G'uiˬsha kaꞈ maˇ te yaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ te hpiˆ, G'uiˬsha awˬ hk'aw yawˇ nyi ma yeˬ chehˇ ve, yawˇ yeunˇ hkanˍ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha geh gu law leh gu teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ venˇbaˆ cawˬ leh laˇ, aˬ htoꞈ ma te yaꞈ leh aˬ htoꞈ ma te hpiˆ leh ngaˬ chi hk'e te hpehꞈ ve le k'oˆ leh nyi mawˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha meh hk'aˬ hk'e dawˇ haˍ leh chi hk'e te a laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ a ve lehˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve nyi mawˬ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ leh meuˇ awˬ bon k'awꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e g'a tuꞈ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ maˇ mawˬ. Maˇ g'a maˇ hpeuꞈ a laˇ. Yawˇbaˆ yawˇ awˬ to kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve, mawˇ g'a shonˇ ve, yaˇ g'a suh ve, yawˇ awˬ to g'a tuꞈ hkanˍ ve, yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ maˇ jawˬ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ k'oˆ maˍ laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui na maˇ g'a. Ngaˬ hui na g'a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ maˇ te. Yawˇ te cawˇ ve htaꞈ yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Chi pa taw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma taw hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ biˇ yonˍ leh, nyi hk'aˇ suh chehˇ tuˬ teˇ maˬ chi awˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw na maˇ g'a G'uiˬsha-oˬ, shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ, puiˉ kaꞈ maˇ puiˉ-oˬ, te maˇ laˬ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ tiˉ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve teˇ ceuˬ chi awˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve a ciˉ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ ma tuˬ hkanˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ lehˬ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ cawˬ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha a hkaw aˬ maˇ piˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha a hkaw aˬ piˇ a ve a pa taw ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ law k'o kaꞈ, taˇ dawˇ haˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ. Awˬ leh meuˇ te paˍ awˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, Yawˇbaˆ htaꞈ piˇ tuˬ ve awˬ bon chi yawˇ geh teˇ naꞈ kaꞈ cawˬ taˍ peuˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh ka tiꞈ yeˬ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ tuˬ, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Chaw ca dawˇ maˇ tawˆ G'uiˬsha-oˬ, yawˇ g'a hpuˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve k'o, nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ taˉ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ce k'ai tuˬ yoˬ. Neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo yaw k'ai tuˬ yoˬ. Neˇ haiˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, G'uiˬsha maˇ naˬ maˇ gawˬ tcuh laˇ pa taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ tehꞈ neˇ haiˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, ngaˬ hui paw sha ve, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve pa taw kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a naˬ maˇ g'a naˬ maˇ g'a gawˬ ve pa taw kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve chi yeˬ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ sheh k'ai laˇ tuˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a yaw yaꞈ tuˬ, maˇ k'oˆ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te k'ehˆ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'e, aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ yaꞈ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Covid naˬ beuˬ maˇ mehˉ sheˍ ve pa taw, ngaˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, aˉ vaˬ miˬ tcuhˉ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Covid naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ leh G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ ve saˍ laꞈ, chaw yaˇ puiˉ ve shiˍ ve saˍ laꞈ g'oˍ mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ naˆ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, gu laˇ te laˇ maˇ g'a-oˬ kaꞈ, ga laˇ g'a paˍ G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha tuˬ, nyi ma dawˇ sha tuˬ naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi cawˬ ve pa taw, tu gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve cawˬ ve yoˬ. Zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh zuhꞈ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw mawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ taˉ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ, dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ hpehꞈ tuˬ a poˍ a pi teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve hk'aw yehˬ k'a maˇ g'a luˬ tuˬ maˇ g'a hpaˆ tuˬ, haꞈ daꞈ tuˬ ka tiꞈ yeˬ daꞈ tuˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ cawˬ, dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh hk'a dehꞈ a shaꞈ hu leh kanˉ te leh ca caˇ g'aꞈ caˇ ve pa taw daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ daꞈ ve awˬ bon shiˉ hpehꞈ laˇ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ deˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve maˇ yonˍ taˍ ve, yehˬ k'a htaꞈ g'a caˇ taˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va ve hk'aw a shaꞈ teꞈ htaˇ, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ ve co ha kaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve yehˬ k'a htaꞈ g'a taˆ taˍ ve teˇ yehˬ le le gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha taˇ chiˇ baˬ laˇ. Teˇ geh chehˇ leh ha k'aˉ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ ve hk'e, teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve a ngaˬ shiˍ yaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpu chehˇ htawˇ yaw piˇ, ngaˬ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ chehˇ yaˇ. Ngaˬ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ chehˇ yaˇ. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e cawˬ naˍ ngaˬ maˇ shiˍ yaˇ. Ngaˬ ve mehˆ shiˍ yawˇ htaꞈ maˇ mawˬ. Hk'aˬ hk'e te yawˇ te kaꞈ le chehˇ gaˇ le naˍ, chi htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ hpehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ leh, shehˍ k'ai la chehˇ ve ngaˬ shiˍ yaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpu chehˇ htawˇ yaw piˇ, ngaˬ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ chehˇ yaˇ. Ngaˬ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ chehˇ yaˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le naˍ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a hpu tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ ngaˬ te k'oˆ daꞈ jaˇ tuˬ naˍ, chi htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ hpehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ leh, shehˍ k'ai la chehˇ ve ngaˬ shiˍ yaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpu chehˇ htawˇ yaw piˇ, ngaˬ jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ chehˇ